Wa la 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 la, wa la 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 la. Molweni guys, welcome to my vlog. Igama lam ndisixolela veki. Okay ke mayithunana. Ndithe namhlanje okay comment ke ndiphume ndihambe ndiyobona eli dama ekuthetha ngalo kuthiwa linenyoka. Mna kaloku ndinguThomas ndikholwa ngokubona. Yaqonda ndiyafika kule lokishi ndisavakatshile kodwa. Okay ke guys, nako ke apha ndiyahamba ndibeke nezandla esinqeni. Oh nontombi uzimisela ke frazi. Ke frazi. Okay ke umabhapha vele kuthi nje avele agijime nje. Vele kube khona nje into ethi ndike ndigijime ndike ndive lo mzimba wam uba undisindi na. Uyaqonda guys, kuyafuneka loko sizithesta kaloku. Yayibo? Siyakhula bethunana. Okay ke apha ugel uyajayiva. Hayi wena uyayiva? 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 Nantsiya. Uyayibona ke ngoku? Uyayibona guys? Ayiyo le. Jonga. Uzoyibona. Jonga. Nantsi. He kutsho ukuthi ndingalunga phaa kuba koo-DJs bani. Ndiyadlala guys. Yho soze ndilunge. Ndiyacawa mna. Okay ke sanda, ayi ke apha ke sanda ndisaphepereza. Yho ungandithini ke mna ke? Ungandithini? Hayi kodwa ndiphiwa apha ebhek. Niyabona nani kodwa guys, shem. Bayapha ke abantu bemoto. Okay ke apha sendifikile but ndinokoyika nyanga ndiligwala kaloku. Ungandibona ndiqine nje kodwa hayi ndiligwala sana. Okay ke apha ndichole amatshi ayi-4 ndizokwenza ama-wishes. Ndiye ndiyive ndikhule kusitshiwo kuthiwa xa uphosa amatshi uthetha iyenzeka. Okay ke leya yemiliyoni, leyana yabazali. Eli lele moto nomzi. Uyabona eli? Uyabona this one? Andizuluchaza kodwa guys. But nani niyalibona yalibo? Yalibo? Umkhaba. I'm not pregnant. Okay ke guys, nali ke lidam eli lithiwa liyoyikisa. Andibonanga nyoka ke mna apha. Hayi ke naku umabhapha buya naye aya akathetha umntana. Akanamanga umntana. Sengirhaqa ukubona abazali bakhe. Bothi phana kunenyoka yatya umntana yamphinde yamkhupha. Don. Here we are. Anyways guys, thank you very much for watching. Until next time, do not forget to subscribe, like, share. Ngoba ndiyenza nezinye vlogs ezitshisa phe. Until next time, dango.